tangi-tangian meta. Maras tangi-tangian kita. Mulia tema di dua ta, mulia tema nang di parfumata di bangsa tikyon. Ima dudu nung sikop nak kaning majalo pasu-pasu pardonga saripeon. Ima anak do burniurei sian bagas joron itu hata marhite na posone. Di sialanay tamahi tamak kalason. Di denggan bahasa doho burjuni rohani dihita saluh na dison di nama kalasok kita di nama jalo pasu-pasu pardongan sari biarata alai ada orang so tahu dutu di pihak kaulota ada orang so tajalo dobe haroro niak kaulota jumulo hita membuat toni godang tasatok kinate las paruhan tadi si sude jadi las songonima di hamu parmusi nami dison nuai ngajok-jok kami dia akan namar hamarangi do dia akan namar hula-hula boru di nama kalasok kami di nama jalo pasu-pasu pardongan sarbion ima anak nami do baru menai di sialaniak amang napalo nami ai dia adong akan ahurang dia ka pardelanai palakai ada orang suatu siamang asa jumulo jo alu-alu hondamang tuamata namar tua de bata asang giat di pasu-pasu ulon nami mulai sian nama muhai satu nama ujungnya alu-alu hondamang ma tuamata namar tua de bata Gabi molate mamang dia dulu damang be tuamata namar tua de bata ope amang dia adong akapanay linami manang pangalak kanami nasala marado po nagkamat daraja inata soribada dohot saluhu na akasituan na torop asa alulod damang majo at wakka amat daraja inata soribada Gabi mang mau lihat emang pada nami noaing piamang ay dia kana sa ilaon adong apakah kurangi akapangalahon nami tuak kasahalan yak kana tua-tua nami tuak kapung nami o piamang asa makurasi yak kasahalan yak pung nami baik damang adu damang majo tuak kasahalan yak kana tua-tua nami matema di hamu amang nami ngatung takas dia luak kamu be tu natului ope asang giat mermula gabi merhula horas yakka pardongas sari peon ni anak nami asa beda mang madihami godang mula-mulai Mulate mamang pada nami ngebek kobe godang mula-mulai asa siajur menda mula-mula siajur mula tompa ngeweda mang godang mula-mulai las dapoto mamang tu godang soba Biabang amang padi nami asa giat panggabian lihat parhorasan dihami asa beda bang madihami godang lihat-lihati
amang paranggol pagot sinami. Dihamu amang nama lo nami. Asang giat. Iya nakon. Sioloy ajar. Sioloy poda jalatar lumowi sioloy tuang. Naing be, naing mamemehon na uli na din ka mahami. Nang pemarhide angka ringgit. Lasroan ibadan ni anak do parumen nami. Beda mang ma godang parmeme. Mati asal si kami baru pasat tamu Tuhan wak raja ni boru nami ate. Hata nami tuhamu tumpe jari-jari 10 pasapul sadao si majuju di haroro nami las maruhan ibadat las maruhan itu dini hula-hulai. Gabe. Jadi ngasiak behita napa tu ijolo di ngobe berisana unang ipotong Pak Habirang Pak Siamu napa tu ijolo. Jadi asal surata
Baik damang majo, permusik nami baik damang majo, musik. Naho bartusi, nawar hula-hula barboru.
ate mak. Ma, dihamu pada nami. Gabi, gabi mang. Tinawin na mo tiyo binay tu panuhata. No ay pe kasing kopi ay manotor. Asabay damang masih tiyo las padomu tuha sahatan. Nyop pita pita. Jadi las songonima dihita na mardongat tubuh. Abo bihita. Asa tagora hula-hula ta. Ngasih betulang. Gabi, dihamu permusik nami. Naik tomo-tomo nami badi haroroni hula-hula nami. Asa damang gondang nahupar tusi. Dihita dihamu buru nami. Asa tomo-tomo. Alai salam sehat made, salam sehat. Salam sehat ma. Tarik yang pertinggian. Oras ma dia mau hula-hula. Oras
batu tu di duhata.